알았어. 나 도마. 아주, 자, 남은 집에 지체, 신신낭행. Więc chciałbym najpierw pozdrowić wszystkich słuchających tych nauk. E, 12 dnia nauk, Arya Krzema, wiosennych nauk. Chciałbym pozdrowić wszystkich członków Sangi i wszystkich słuchających na całym świecie. 가상 남은 집에 나네. Więc 그러자 będziemy 줄임바. dzisiaj kontynuować omawianie 대한 tekstu. 지성업에 탑재하는 시비나. Omówiliśmy już 유행위와. 17 strof. 다 유행위와 I 차례야. zgodnie z jakby strukturą, z komentarzem Sonkapy 아니 마세기 omówiliśmy 야와치노 dwie 가보자. pierwsze jakby tematy związane z 다 ofiarowywaniem darów 나세기 Lamie. 야와치노이나. Więc 넘버 2. po pierwsze jesteśmy przy ofiarowaniu i to ofiarowanie jest jakby dalej podzielone na 4 części. Pierwszą jest ofiarowywanie, aby oczyścić Samaja. Drugim jest ofiarowanie wszystkiego, co się posiada. To już omówiliśmy wcześniej. Czyli to była 16 i 17 strofa, a dzisiaj przechodzimy do strofy 18. 기준 잡은 거 위에 너도 얘가 나올래 나는 숨배다 꾸딩에 받아다 좀더 주배고는 신인된 버차 시아바데다 자네 슈비나 Kiedy spojrzymy na ozdobę sutr Mahajany, to tam się mówi, że służenie guru polega na okazywaniu szacunku i obdarowywaniu, służeniu i praktyce, więc jesteśmy teraz przy tej części dotyczącej darów, tak? O składaniu ofiar. I 18 strofa mówi o tym, jakby objaśnia, dlaczego składamy dary. Dlaczego ofiarowywanie darów Lamie ma sens? Więc to jest ta strofa 18. Tym, którzy składają wkładają w to odpowiedni wysiłek, w tym jednym życiu ofiarowuje stan Buddy, trudny do osiągnięcia nawet przez 10 milionów niezliczonych eonów. Więc w sanskryckim komentarzu mówi się o tym, że ta strofa jakby wyjaśnia, dlaczego składamy te różne dary guru, dlaczego ofiarowujemy mu tak wiele rzeczy. Komentarz Tsongkhapy na przykład mówi, dlaczego mamy składać jakby w darze swoje życie, swoje ciało, swoje zdrowie, swój dobytek, swoich małżonków, dzieci itd., to wszystko, o czym mówiliśmy wcześniej. Więc i ta strofa jakby wyjaśnia, dlaczego. Więc komentarze jakby tłumaczą słowo po słowie, o co chodzi, że po co, dlaczego, że to jest bardzo trudne, że lama obdarowuje nam czymś, co jest bardzo trudne do osiągnięcia. Mówi się, że inaczej, gdybyśmy nie mieli lamy, gdybyśmy nie mieli guru, to zajęłoby nam to 10 milionów eonów. Więc jest to 10 milionów niewyobrażalnie długich eonów. Więc mamy 10 tysięcy, 100 tysięcy,
milion, 100 milionów, bilion, trylion, kwotylion i tak dalej, więc istnieje wiele interpretacji, o jaką liczbę dokładnie tutaj chodzi. Więc mamy dziesiątki, setki, tysiące, setki tysięcy, tysiące tysięcy i tak dalej, więc tutaj jakby różne teksty inaczej interpretują, o jaką dokładnie jakby liczbę tutaj chodzi. Więc dlatego bardzo często tutaj mówi się, że to są niezliczone eony. Więc że to już 10 milionów niezliczonych eonów, bo tak naprawdę trudno powiedzieć, jak wiele ich jest, bo jest ich po prostu tak niezliczenie wiele. Więc zgodnie z pojazdem podstawowym tyle właśnie potrzeba, aby osiągnąć wyzwolenie, tak długi czas. Jak dużo czasu potrzebowalibyśmy, żeby osiągnąć wyzwolenie w tym. To jest taki eon. Często mówi się o tym, że eon to jest jakby 8 kwintolionów ludzkich żyć. Istnieje bardzo wiele komentarzy na ten temat, ale dzisiaj nie mamy czasu, żeby je wszystkie jakby przytaczać i mówić o tym, jak wiele to jest, tutaj, jak wiele lat to zajmuje. Więc kto otrzymuje to od lamy? Otrzymują to ci, którzy faktycznie wkładają wysiłek w osiągnięcie stanu Buddy. Więc mają tą pilność, więc że kiedy guru widzi, że ktoś faktycznie stara się osiągnąć przebudzenie, że faktycznie wkłada wysiłek w to, że zależy mu na tym, aby osiągnąć stan Buddy, to ofiarowuje mu taką szansę w tym jednym życiu. Więc wiele też zależy nie tylko od lamy, ale od nas również, od naszej praktyki, od naszej pilności. Kiedy lama może nam wtedy jakby umożliwić osiągnięcie naszego celu w jednym życiu. I jedynym sposobem, aby osiągnąć to w tym jednym życiu, jest właśnie jakby otrzymanie tego błogosławieństwa guru. I guru dają, jakby przekazują takie błogosławieństwo tylko tym uczniom, którzy naprawdę ciężko pracują, którzy naprawdę, którym przekazanie tego ma sens i w którym przekazanie tego faktycznie zaowocuje. Więc i o tym wszystkim mówi właśnie ta strofa. Oczywiście można powiedzieć, że to nie dotyczy tylko składania darów guru, tak? Ona jakby w ogóle mówi o tym, dlaczego warto w ogóle mieć guru, dlaczego warto oddać wszystko guru, dlaczego warto podążać za guru, służyć guru i tak dalej. Ona nie dotyczy chyba tylko składania darów. Tak jak powiedziałem, we wszystkich, nie tylko w tantrze, we wszystkich tu sutrach Mahayany mówi się o tym, jak ważne jest posiadanie guru, podążanie za guru, że bez guru nie mamy właściwych metod, aby osiągnąć stan Buddy. A tym bardziej w tajemnej mantrze, w Vajrayanie, podążanie za guru jest jeszcze ważniejsze, dlatego że bez niego nie otrzymamy odpowiednich apiszek, wyjaśnień i tak dalej do praktyk Vajrayany.
Często mówi się, że na przykład Rangjuk Dorje mówił, że bodhisattwowie przynoszący pożytek istotom osiągną przebudzenie po 3 niezliczonych eonach, ale zamiast polegać tylko na ścieżce paramid, stosując metody Kriya i Charya Tantry, wystarczy 16 ludzkich odrodzeń. Wykorzystując metody Yoga Tantry, wystarczy 6 odrodzeń, a wykorzystując metody Anuttara Yoga Tantry, wystarczy 1 życie, że można osiągnąć wtedy ten cel tylko w tym 1 życiu. I więc te zdolności, te metody obecne są tylko w tantrze, tylko w Vajrayanie, a nie można praktykować Vajrayany bez polegania na guru, bez otrzymania abhiszeki, instrukcji, odpowiedniego błogosławieństw przekazów od guru. Istnieje bardzo wiele jakichś różnych tekstów, które objaśniają o to, czy można w ogóle osiągnąć przebudzenie w 1 życiu, albo ile żyć jest potrzeba by było, aby osiągnąć jakby wyzwolenie na pojeździe podstawowym, pojeździe Mahayany i tak dalej, tak dalej. nenjur mizi jujuyin lana meba tsejiki zöndenge bar rubrin jurusjeje. Ale właśnie trzeci Karmapa jakby podsumował to właśnie jakby w tym cytacie, który właśnie przytoczyliśmy. Więc w sutrach mówi się o 3 niezliczonych eonach, tak? Natomiast w tantrze, jeżeli praktykujemy 4 klasy tantr, to możemy to osiągnąć w ciągu 16 żywotów, kiedy będziemy praktykować Kriya lub Charya Tantrę, w ciągu 6 żywotów, jeżeli będziemy praktykować Yoga Tantrę, i w ciągu 1 życia, jeżeli będziemy praktykować Anuttara Yoga Tantrę. Oczywiście bardzo wiele zależy również od poziomu naszej pradżni, od naszej pilności, od naszej inteligencji. Nie wystarczy po prostu wykonywać jakiś tantr i je recytować. Trzeba je też dobrze rozumieć, trzeba mieć odpowiednią wnikliwość umysłu i tak dalej. Od tego zależy, czy faktycznie wykorzystamy te metody tak dobrze, aby osiągnąć przebudzenie właśnie w 1 życiu. Trzeba zręcznie umieć wykorzystywać te metody, te zręczne metody, jakie daje Vajrayana. Nie tylko posiadać te metody, znać je, ale też umieć je dobrze wykorzystać. I to wykorzystywanie tych metod, jak je wykorzystać, właśnie zależy najpierw od abhiszeki, a potem od instrukcji, które nam guru przekazuje. Dzięki instrukcjom i wskazówkom guru będziemy w stanie praktykować te wszystkie metody we właściwy sposób, w taki najbardziej efektywny sposób. Dlatego mówi się, że wszystko w Vajrayanie zależy od błogosławieństwa guru, od jego życzliwości. Dlatego cały czas poleca się cały czas modlić do guru o to wszystko. Również to, czy rozpoznamy naturę umysłu, czy nie, zależy od błogosławieństwa guru. Guru jest tutaj kluczowy, jest nieodłączny. Każdy jakby wzrost, rozwój naszej wiary w guru, naszego zaufania do guru, naszego oddania do guru jest ważny i jest znaczący. Dlatego warto cały czas modlić się do guru, jakby śpiewać różne pieśni, przebudzenia i tak dalej. Wszystko, co pomoże nam wzmocnić to oddanie do guru, nam pomoże w osiągnięciu przebudzenia. 다는 신기 다 직된 룩 천디기
Często mówi się w różnych, kiedy myślimy o naszym takim zwyczajnym życiu, tak? O naszej zwyczajnej takiej szkolnej edukacji, którą otrzymujemy, dzięki życzliwości naszych rodziców, tak? Taka edukacja jest bardzo ważna, chociaż przynosi nam pożytek tylko w tym życiu, prawda? Mamy również i to otrzymujemy od życzliwości, od miłości, dzięki miłości naszych rodziców. Również istnieje taka miłość pomiędzy małżonkami, pomiędzy partnerami, tak? Ci, którzy się bardzo kochają, jakby wspierają się bardzo w tym, ale również to jest tylko taki pożytek na to życie, tylko w tym życiu ten pożytek tego pożytku doświadczamy. Natomiast i jeszcze w dodatku istnieje zagrożenie, że taki związek może nie przetrwać, możemy wręcz sobie zaszkodzić, ufając naszemu partnerowi czy partnerce, wobec czego istnieje też pewne ryzyko związane z tego rodzaju związkiem. Natomiast kładąc jakby wszystko na jedną szalę, to znaczy na naszą więź z guru, niczego nie ryzykujemy, pod warunkiem, że jest to odpowiedni guru, niczego nie ryzykujemy. Pożytki, które otrzymamy, będą trwały przez wiele żywotów, a pożytkiem będzie to, że osiągniemy prawdziwe szczęście i stan Buddy. Więc to będzie pożytek, który odczujemy w tym życiu i w przyszłych żywotach. Jeżeli nie mamy wystarczającej pradżni, czy też pilności, aby osiągnąć to przebudzenie w tym życiu, tak czy inaczej, jak tylko wkraczamy na ścieżkę Vajrayamy, zaczynamy modlić się do guru. Tak, wszystkie praktyki Vajrayany zawierają takie instrukcje dotyczące modlenia się do guru, różne praktyki guru jogi i tak dalej, wobec czego zaczynamy tworzyć taką więź z guru, która wcześniej czy później, na przykład po 16 żywocie przyniesie ten owoc. Dlatego bardzo ważne jest, aby zebrać całą swoją energię, całą siłę i faktycznie nauczyć się podążać za guru we właściwy sposób. Następna stanza to jest stanza 19. One dotyczą samaja. Zawsze utrzymuj samaja, zawsze składaj dary Tathagatom i zawsze ofiaruj je swemu guru tożsamemu ze wszystkimi Buddami. Tutaj są te wszystkie słówka zawarte w tej strofie. Więc tutaj mamy jakby tak naprawdę trzy strofy, które mówią o tym, jak utrzymywać samaja. Jeżeli jesteśmy joginem, który praktykuje tajemną mantrę, to cały czas musimy praktykować trzy rzeczy. Czyli po pierwsze zawsze musimy utrzymywać swoje ślubowania samaja. Po drugie, zawsze musimy składać dary Tathagatom. A po trzecie, musimy zawsze składać dary naszym guru. Więc tutaj chodzi o dary i chodzi o służenie guru. To jest bardzo ważne. Teraz dalsze strofy, 20 i 21.
다다는 시 라마를 묘와 Mówi o, 표현해야 돼. jakby 그 sanskrycki komentarz 소수의 mówi o tym, że 그거다. kiedy utrzymujemy samaya, to znaczy 뭐 롱지 난게베 상슈 아니 롱지 퓨디즈 라마초 레스와 드리. aha, jakie dary 다대양 powinniśmy składać guru? Chodzi o takie 초 najlepsze, 푸드기 najwspanialsze, 된다. o to, co mamy najlepszego. Po prostu to oddajemy 드레심 guru. 십제 셰비나 담보쇼로가 담비오게 된다디 간제게 고마다 셰비나 아니 따도랑 담지 송사 되게 로메기 아니 뒤 따도 세난다도 뒤 균도 제거야 가는 Więc 임바디 kiedy 아니 mówimy zawsze 디자인 utrzymuj 셈이 되었어. swoje 따도 세야 되게 samaja, to 균도 co to znaczy 균도 co to znaczy 뒤 zawsze? 균도 Zawsze to znaczy 정식남 przez cały czas, 정식도 아니 균도 nieustannie, 깨봐 송도가 되었어. nieustannie, bez ustanku 다전에 powinniśmy utrzymywać 디진시고사 swoje samaja. 딜레야고 드시기하다 먼저 니 송도가 Kiedy 간제나고 później mówimy o 시기 o 애는 전에 tatagatach, 셔바이기 czyli o 참 tym, że 됐어. zawsze trzeba składać 야나 dary 샘쟁이 tatagatom, 전기 유로 시고 대신도 어느 샘쟁이 전세에 처음에 인도산 대신시 보이니 체제 간다 대신시보다는 대신교나 말아 이 교도가 więc 간다 딱 tatagatowie 디지송사데 to są 상계 istoty, które 디술이야고 przynoszą pożytek istotom. 어느 상계 디술이야 어느 Tak? Czyli po 뒤따도 prostu 셔고 Buddowie, w 따도 pewnym, 세야데 어느 미용이 시고 inaczej mówiąc. Więc zawsze 셔바나 쇼비 powinniśmy 셔바 składać 셔고 dary 레소 Buddom. Więc i znowu się pojawia tu słówko zawsze, czyli codziennie, 야 따도 nieustannie. 라말라야 쉐사게 따도 세야데 어느 뒤탐제도 A 라마 potem 세야데 어느 mówi się o 라마고야야 어느 뷰어 zawsze 쇼비 składaj dary 뷰어 guru. 쇼비 지버티 To oczywiście guru to jest nasz mistrz 뷰어 i zawsze 똑바로 powinniśmy 어느 składać 뷰어 mu 퓨고레 dary. 다와나 Więc musimy 상계의 전주 선반남라 składać mu różnorodne 유에시게 dary. 더도 아니 라말레야 뷰어 퓨고야 김선 카레스베나 디진시볼라 아니 셔바 Więc 뷰스라고 jeżeli 다라나 składamy 뷰어 dary 전에 Tathagatom, 젠도 Buddom i 지베기야 Bodhisattvą, 라말레야 to 뷰어 dlaczego 퓨고레스야 czy 김선 to nie 카레스베나 wystarczy? Czy 에 아니 dlaczego 아니 상계 군다 냠사데 kolejne zdanie mówi zawsze 아니 składaj 디진 dary 상계 군다 니세야데 라말코와이 guru? 디진세야데 라말코와체 상계 군다 냠사데 아니 디진시와 탐제다 라보레스 라마티 To 디진시보 wyjaśnia 상계 탐제다 튜버 następne zdanie, które 상계 mówi, 탐제다 oni 라오차디요레 są zawsze tożsami z 다다 Buddami, 미주 ponieważ oni 전쟁이 są zawsze 말올래야 tacy sami jak 라마다 Buddowie, 상계 oni są 디즈세난다 równi 라마다 상계 Buddom, 디즈보디 아니 충분히 nasi 디제 guru. 탐제 송샤 이나다 드린 내시에 마고버치 아니 Istnieje 제리아 oczywiście wiele 라마 상계 wyjaśnień, 따와 충분히 끌려야 dlaczego 셰비나 guru jest równy 아니디 제 Buddom i 셰원도 tak dalej. 셰원도 E, 동소도 인두산 갑자기 쉬하체 봐 다 디게 아니 간제기 쇼로가 Później 담비 o 공바 tym, do tego jeszcze 디진기 przejdę, później jeszcze to 송다노 wyjaśnię w 셰비나 innym miejscu. 다들 이제 E, 동가발라 수업에기 다 벽을 라마 고만남기 송다노 디 간지 제도 사나 다다 제 종합의 공부도 제비기나 아니 Pan 따도 Tsongkhapa 랑 담지 송사 również 담지 수 wyjaśnia 아니 따도 라이 tą 조종도 strofę i on mówi, że 아니 저 zawsze 조종도 utrzymywać 되지 따도 samaja, 쇼와 to 퓨고 znaczy zawsze 드레지 utrzymywać 쇼고레 samaja z naszym 디다데 idamem, 아니 따도 samaja 샤데 ciała, mowy i 니제베 umysłu, 겨와가 naszego 송세야스 idama. 다 돈발라 내봐 미워스 데 신디베기 Czyli, 따뜻이 czyli zawsze 송세야스 powinniśmy utrzymywać mandalę 아 naszego 제가 idama, 맞추라는 게 저기 tak? 아니 Że 따도랑 za 담지 7 송세야데 Karmapacie 담지베 아니 Dragyatso 부존도기 담지 wyjaśniał, 숨리야 공부이니 że 셰베 zawsze utrzymywać 다 samaja. 부존도기 담지 숨데 가라에 슬라비나 다다 To są, 심제 탐제기 저 to znowu, 라몰레야 to samaja 제버디 ciała, mowy 도마시에베 커도리아 i umysłu. I on wyjaśnia to bardziej szczegółowo w, w, 다 수이 담지세야데 간지지야 저기 말했잖아 아니 심제 탐지 samaja ciała. 구승투 도지 전시 제인스 근데 인두사네 Mówi się o tym, że wszystkie czujące istoty mają ciało, mowę i oświeconą ciało, mowę i umysł, więc nigdy nie powinni, więc ponieważ oni zawsze mają jakby taki potencjał wajra ciała, wajra mowy, wajra umysłu, nigdy nie powinniśmy ich krytykować, nigdy nie powinniśmy się na nich złościć, nigdy i tak dalej. Poza tym, nigdy nie powinniśmy jakby wzbudzać w innych istotach, które czynią coś dobrego, poczucie żalu. Żalu, czy też które będzie wywoływało w nich pewien ból.
A po kolejne, zawsze powinniśmy, nigdy nie powinniśmy używać takiej obraźliwej mowy wobec nikogo. Zawsze powinniśmy mówić przyjemne rzeczy do innych. Oczywiście, na ile będą szczere, nie powinniśmy być dwulicowi, ale zawsze powinniśmy starać się używać miłych słów, nigdy nie obrażać nikogo. Więc według skarbnicy wiedzy Lodrotaje to jest w ten sposób utrzymujemy właśnie samaja, ciała, mowy i umysłu. Myślę, że to jest dobry sposób objaśnienia tego zwrotu. Więc podążanie za guru jest ważne i utrzymywanie samaja jest ważne. Dlaczego? Dlatego, że one od siebie zależą. Źródłem naszych samaja jest guru, tak? To on nakazuje nam utrzymywać pewne rzeczy, wymusza ślubowania, jakby prosi nas, żebyśmy składali jakieś ślubowania, albo my po prostu ślubujemy przed nim. Więc guru i ślubowania są powiedzenia. Więc kiedy podążamy za guru, musimy utrzymywać samara. Kiedy utrzymujemy samara, to musimy mieć jakiegoś guru. To jest jasne, prawda? Potem dalej siódmy Karmapa Ciedragyatso wyjaśnia, co to znaczy zawsze składaj dary Tathagatom. On wyjaśnia to tak, że zawsze powinniśmy składać dary mandali, vajrasattwy i tak dalej. Więc często, kiedy słyszymy słowo vajrasattva, to mamy na myśli vajrasattwę, Durjasempa, którego dobrze znamy z naszej praktyki Nindro na przykład, tak? Ale tutaj Ciedragyatso nie miał na myśli tego konkretnego bóstwa medytacyjnego, tego konkretnego idama, tylko ogólnie idama, czyli kogoś, kto jest na poziomie Vajradhary, czyli to jest istotę czy też idama tajemnej mantry. Więc kiedy nieustannie będziemy zapraszać takiego Vajrasattwę, takiego idama do mandali, składać mu dary i tak dalej, wówczas będziemy, czyli robimy na przykład takie bardzo długie pudże, tak, w którym błogosławimy ziemię, błogosławimy dary, składamy te dary, składamy pochwały i tak dalej, to w ten sposób zbieramy bardzo dużo zasługi. Wielu ludzi nie lubi tego rodzaju pucz, są z tym znużeni i że jest to nudne, że jest to uciążliwe, dlaczego to tak długo trwa, ale w gruncie, ale po co to w ogóle, po co takie pudże wykonujemy? A to po to, żeby zbierać jak więcej, to jest bardzo dobry sposób na zbieranie zasługi. Później zaś, po stworzeniu tej mandali, zaproszeniu bóstwa, pojawia się taki moment, taki samoinicjacji, kiedy dochodzi do takiego momentu, kiedy sami siebie błogosławimy podczas tej praktyki i to jest jakby zbieranie też zasługi i zbieranie mądrości. Był taki kiedyś lama w tradycji Padro Kadziu, który się nazywał Sonam Gyaltsen i mówi się, że w ten sposób jakby takiej samoinicjacji dokonał 230 razy w przypadku Chakrasamvary, 180 razy w przypadku Chakrasamvary w tradycji Krishnapady, 350 razy w przypadku Gantapady i tak dalej. Więc wykonywał takie pudże i takie długie praktyki, długie pudże i właśnie z tą taką samoinicjacją, wykonywał je bardzo, bardzo często. W wielu klasztorach, wielu tradycji wykonuje się takie bardzo długie pudże, drupczeny,
I można się zastanawiać, jaki to ma sens, po co się to w ogóle wykonuje, dlaczego jakby spędza się na tym tak wiele dni, a to właśnie po to, że to jest taka zręczna metoda na zbieranie zasługi i zbieranie mądrości, gromadzenie zasługi i mądrości. Teraz przechodzimy do kolejnej strofy. To jest strofa 20, która brzmi mniej więcej tak. Ci, którzy pragną niewyczerpanego, obdarowują guru wszystkim, czego można zapragnąć, nawet tym, co najdoskonalsze. Zgodnie z sanskryckim komentarzem, tutaj jakby chodzi o wzbudzenie takiego entuzjazmu przy tym obdarowywaniu guru. Czyli czyniąc tak nieustannie, mamy obdarowywać go wszystkim, czego można zapragnąć. Wszystko, co jest, czego można zapragnąć. Wszystko, co jest przyjemne, wszystko, co jest upragnione, nawet najdoskonalsze. To, czego można zapogoć, to w sanskrycie tutaj jest takie słówko yankyang, czyli takie powtórzenie. Yankyang, czyli wszystkie takie rzeczy, cokolwiek, co jest przyjemne, cokolwiek, czego można pragnąć. To mogą być nawet drobne rzeczy, drobne przyjemności. My często to tłumaczymy jako upragnione, ale dokładniej w sanskrycie to znaczy coś, co jest zgodne z naszym życzeniem, że o to tutaj dokładnie chodzi. Że tutaj nie chodzi o jakieś takie pragnienia, pożądania i tak dalej, tylko to jest zgodne z naszymi życzeniami, coś, czego akurat potrzebujemy, coś, co akurat jest odpowiednie, właściwe w danej chwili i tak dalej. To wcale nie muszą być takie bardzo przyjemne rzeczy, tylko coś, co jest odpowiednie w danym momencie, dla danego umysłu, dla danej osoby. Więc jest to coś, co sprawia radość guru w danym momencie, tak? Składamy mu dar, który go cieszy. Nawet takie najgostalsze, najdoskonalsze dary, co to znaczy? To znaczy, że chodzi po prostu o najlepszej jakości dary. Teraz powód, dla którego to jakby składamy te dary, jest to, że chcemy osiągnąć coś, co jest niewyczerpane. Czyli coś, czego nie można nigdy wyczerpać, coś, co się nigdy nie wyczerpuje. Czyli jest to coś, co jest trwałe, co jest wieczne, można powiedzieć, tak? Więc uczniowie, którzy chcą osiągnąć to, co jest wieczne, czyli to, co jest wieczne, bo takie jest znaczenie tego słowa niewyczerpane, i chcą to osiągnąć w tym jednym życiu, muszą składać dary guru i ten owoc, który z tego, co dzięki temu osiągną, będzie wieczny, to znaczy to nie będzie pożytek tylko, którego doświadczą tylko w tym życiu, ale we wszystkich przyszłych żywotach.
Pan Tsokapa w swoim komentarzu tłumaczy to słowo, że to jest niewyczerpane, że chodzi tutaj o Dharmakaję Buddów, że Dharmakaja jest taka właśnie wieczna i taka em, nieograniczona. Więc a dodatkowo pan Tsokapa mówi, że to, co upragnione, to znaczy, że powinniśmy ofiarowywać to, czego my sami pragniemy. Nie co lama pragnie, czego lama pragnie, bo teoretycznie lama nie ma żadnych pragnień, nie powinien mieć żadnych pragnień, ale my sami czegoś pragniemy, więc to, co jest dla nas miłe, co jest dla nas upragnione, powinniśmy ofiarować guru. A guru z drugiej strony powinien to przyjąć po to, aby osłabić przywiązanie ucznia. To znaczy, jeżeli jest to coś, czego uczeń pragnie, co jest dla niego drogie, to znaczy, że ma jakieś przywiązanie do tego, wobec czego przyjęcie tego rodzaju daru pomoże uczniowi osłabić to przywiązanie. O to tutaj chodzi. Więc kiedy uczeń ma jakieś przywiązanie, jest malgnięcie do czegoś, jest do czegoś przywiązany, do czegoś pięknego, do czegoś do czegoś przyjemnego, a potem odda to guru, to guru, jakby widząc, że w ten sposób osłabi to przywiązanie ucznia, powinien to przyjąć. Więc teraz trzecia strofa, która dotyczy tego tematu, strofa 21. Czyniąc tak nieustannie, obdarowują wszystkich Buddów, a tym samym gromadzą zasługę. Z nagromadzeń rodzi się doskonałe przebudzenie, albo też doskonałe siddhi, różnie to można tłumaczyć. Więc zgodnie z sanskryckim komentarzem, czyniąc tak, obdarowując to, czyli więc kiedy dajemy różne dary, ofiarowujemy różne dary guru, to otrzymujemy coś, co jest niewyczerpanego, tak? I teraz w tej strofie tłumaczy się, dlaczego tak właśnie jest, jaka logika za tym stoi. Dlaczego? Dlatego, że składanie tych darów to jest tak jak składanie darów wszystkim Buddom. Guru to guru, Buddowie to Buddowie. Oni nie są tożsami. Buddha to Buddha, guru to guru. To nie jest tak, że... Więc jak to się dzieje, że dając coś guru, dajemy Buddzie? Więc składając dary guru, więc jaka logika za tym stoi? Chodzi o to, że guru i Buddowie są tożsami. Chodzi o to, że w esencji są tożsami. Mogą mieć różne ciała, różne formy, różne przejawienia, różne aktywności, ale w esencji są tożsami. Więc bez względu na to, co ofiarowujemy guru, ofiarowując coś guru, czy też ciesząc guru, dając mu coś, co jest najdoskonalsze, najlepszej jakości, gromadzimy zasługę. Czym jest ta zasługa? Często się mówi, tak, o gromadzeniu zasługi i mądrości. Kiedy doskonalimy te nagromadzenia, tych zasługi i mądrości, to rozwijamy siddhi.
Często mówi się o zwyczajnych CD i nadzwyczajnych CD i w tym miejscu chodzi o doskonałe CD, czyli doskonałym CD jest urzeczywistnienie Mahamudry. Takie jest, więc jakby takie jest wyjaśnienie tutaj w sanskryckim komentarzu. Pan Tsongkhapa zaś tłumaczy to w ten sposób, że pożytkiem płynącym z składania darów guru, ponieważ jest jakby doskonalenie zasługi dlatego, że oznacza doskonalenie zasługi dlatego, że guru są tożsami z wszystkimi Buddami. W związku z tym CD, jakie rozwijamy, to stan Buddy. Więc dlatego guru jest jakby najlepszym polem zasługi, najlepszym obiektem gromadzenia zasługi. Często na przykład jest taki cytat, że porzuć wszelkie dary dla wszystkich innych. Zacznij ofiarowywać tylko doskonałemu guru. Sprawiając mu radość, osiągniesz najwyższą wszechwiedzącą mądrość. Ofiarowując Vajrasattwie lub mistrzowi, który praktykuje Anuttara Yoga Tantrę, jaka zasługa z tego się pojawi? I właśnie i tutaj właśnie ten tekst mówi, że tą zasługą będzie osiągnięcia doskonałej wszechwiedzącej mądrości. 셜로가 주버데 마도바 셜로가 주버데 배셔 담배 나올래 수민도와 대마도베게는 셜로가 신다 되게 상물로 Dalej ten komentarz jakby nawiązuje do Sri Param Tantry, w której objaśnia się jakby czym są te nagromadzenia, jak doskonali się gromadzenie zasługi i mądrości. I właśnie mówi się, że że te strofy z 50 strof o guru właśnie mówią o tym, że takie dary właśnie doskonalą to nagromadzenie zasługi i mądrości. Więc podsumowując to, o czym mówiliśmy do tej pory, więc mówiliśmy o tym, że powinniśmy, że mamy różne dobra materialne, do których jesteśmy przywiązani, mamy różne przedmioty, czy też różne osoby są w naszym życiu, które są dla nas najbardziej cenne i że powinniśmy porzucić przywiązanie do nich. I jedynym sposobem, najlepszym sposobem, aby porzucić przywiązanie do nich, jest ofiarowanie jej guru. Więc na tym polega służenie guru poprzez składanie darów. Często mówi się o tym, generalnie w naszym życiu, kiedy chcemy przynieść pożytek komukolwiek, to praktykujemy szczodrość, tak? Istnieje oczywiście wiele sposobów, w jaki możemy pomóc innym osobom, ale najczęściej po prostu chodzi o szczodrość. Najszybciej, najłatwiej pomagamy innym poprzez szczodrość. Dajemy różne rzeczy materialne, chronimy te osoby. Uczymy te osoby, to jest szczodrość, tak?
Wszystkie istoty chcą być szczęśliwe, a w świecie ludzkim bardzo jakby rzeczy materialne są bardzo ważne, bez nich bardzo trudno być szczęśliwym, dlatego szczodrość w ludzkim świecie, w naszym ludzkim odrodzeniu jest bardzo ważna. Bardzo ważne jest, aby ją praktykować. Więc co ucieszy autentycznego guru, który ma autentyczne właściwości doskonałego guru? Oczywiście on nie pożąda materialnych rzeczy. On się najbardziej cieszy, kiedy praktykujemy dharmę, albo kiedy ofiarowujemy coś, ale dzięki temu jakby rozluźniamy, osłabiamy swoje przywiązanie do tych rzeczy. Ale najważniejsze jest to, aby podążać za instrukcjami guru, aby faktycznie wprowadzać je w życie, albo faktycznie praktykować to, co guru wskaże, to, co w guru objaśni, aby... Bardzo często staramy się wyrazić swoją wdzięczność guru, tak? Za to, co od niego otrzymaliśmy, i wtedy właśnie przekazujemy mu różne dary. To jest oczywiście najłatwiejszy sposób okazania tej wdzięczności. Ale czasami oczywiście dla niektórych ludzi to może się wydawać, że to jest taki sposób dla guru, aby gromadzić dostatek, tak? Że on po prostu, teraz on będzie się cieszył dostatkiem, bogactwem, będzie obrastał w bogactwo, cieszył się różnymi przyjemnościami i tak dalej. Czasami możemy mieć tego rodzaju wątpliwości. A co więcej, bo czasami może się jeszcze tak zdarzyć, że guru opływa w dostatku, a uczniowie są bardzo biedni, bo oddają mu wszystko. To jest jakby chyba najgorsza sytuacja, tak? Guru opływa w luksusy, a uczniowie żyją w biedzie. To byłoby bardzo niewłaściwe. Taka sytuacja byłaby bardzo niewłaściwa. I często ludzie mają takie wątpliwości, takie obawy, że tak właśnie się stanie, że do takiej sytuacji dojdzie. Dzisiaj, kiedy myślimy o lamach i tulku, i różnych darach, które im ofiarowujemy, to bardzo ważne jest, aby sponsorzy przekazywali swoje datki, swoje dary po to, aby doskonalić swoją szczodrość, aby doskonalić swoją zasługę. Natomiast lamowie i tulku muszą uczynić z tych darów coś znaczącego, coś faktycznie służącego dharmie. To jest bardzo ważne w tej relacji. Dlatego kiedy w 50 strofach o guru mówi się o składaniu darów, to musimy pamiętać, że tutaj chodzi o takiego autentycznego, prawdziwego guru, tak? Który nie jest przywiązany do bogactwa, do sławy, do luksusów. Oczywiście guru zawsze musi mieć na sercu pożytek tego ucznia.
Zawsze dla guru bardzo ważne, dla guru bez względu na to, jak wiele datków, różnych darów otrzymują, pieniędzy otrzymują, zawsze będą się zastanawiać, jak wykorzystać te dary po to, żeby przynieść jakiś pożytek tym uczniom. Jak uczynić z tego coś użytecznego, jak uczynić coś, co faktycznie będzie miało jakiś sens, w jakiś sposób im pomoże. Jest taka historia w biografii Jigdena Sumgyna. On zawsze, on w zasadzie miał tylko swoje szaty, które miał na siebie, na sobie i miseczkę żebraczą. Bez względu na to, ile różnych rzeczy ludzie mu dawali, on zawsze zostawał tylko z tymi szatami i miseczką żebraczą. Zawsze wszystkie te materialne rzeczy, które otrzymywał, przekazywał dalej. Zawsze starał się, aby te dary nie zostały zmarnowane, aby były wykorzystywane na coś właściwego, na coś znaczącego. Więc kiedy znaleźliśmy już prawdziwego guru ze wszystkimi dobrymi właściwościami, to obdarowywanie go ma sens, bo wiemy, że te dary zostaną, zamiast zatrzymywać ten dostatek dla siebie, wiemy, że oddając to guru, zrobimy najlepszą rzecz, bo on z tego zrobi dużo lepszy użytek. Więc to jest tego rodzaju obdarowywanie guru faktycznie jakby chroni nas przed przywiązaniem, przed skąpstwem. Czasami są takie rzeczy, których jesteśmy tak przywiązani, że nikomu nie jesteśmy w stanie oddać. Ale jeżeli mamy faktycznie autentyczną wiarę w guru i wiemy, że to, co on robi, ma największy sens, przynosi największy pożytek i to ofiarowanie, to faktycznie ofiarowanie czegoś takiego osłabia nasze przywiązanie, naszą fiksację, i jeżeli mamy przed sobą autentycznego guru, obdarzonego autentyczną mądrością, to wtedy faktycznie możemy mieć pewność, że guru wykorzysta to na coś znaczącego, na coś bardziej użytecznego i bardziej pożytecznego dla nas i wszystkich. Dlatego więc widać z tego, że i guru, i uczeń muszą mieć odpowiednie właściwości, odpowiednie cechy, muszą mieć odpowiednią więź między sobą, uczeń musi faktycznie wtedy dopiero tego rodzaju służenie guru może zaistnieć, może mieć miejsce. Inaczej, jeżeli guru nie będzie praktykował, nie będzie utrzymywał dyscypliny, nie będzie utrzymał swoich samaja, będzie tylko kazał uczniom pracować, a oni będą żyli w biedzie, i cała ta więź będzie jakby zatopiona w przywiązaniu i awersji i tak dalej, to kompletnie nie ma sensu. To jest jakby niszczenie to jest jak zatrucie buddyzmu, jak zatrucie dharmy. Bardzo często się właśnie o tym mówi w ten sposób, porównuje się to do trucizny. Tsongkhapa na przykład w swoim stopniach na ścieżce mówił o tym, że kiedy mamy tylko gorsze rzeczy, no to dajemy to, co mamy. Po prostu, więc jeżeli nie mamy nic lepszego, to dajemy to, co mamy i guru się i tak ucieszy. Ale jeżeli mamy coś lepszego,
a jesteśmy skąpi z tego skąpstwa. Nie dajemy tego, co mamy najlepsze, tylko dajemy to, co mamy na przykład najgorsze. To oczywiście guru nie będzie z tego zadowolony, bo on będzie widział, że skąpstwo nadal w nas zostaje. I wtedy nie będzie zadowolony z takiego daru, ale to nie dlatego, że on nie jest przywiązany do dobrobytu, czy do statku, czy do pieniędzy. Na przykład Geshe Sarała powiedział, Guru najbardziej cieszy się z naszej praktyki, najbardziej się ucieszy z postępów w naszej praktyce i składanie darów może pokazać jakby postęp w tej praktyce. Jest takim momentem, w którym możemy to okazać, możemy to zademonstrować. I to jest to wszystko. To nie dla guru nie cieszy się z tych darów, dlatego że potrzebne mu są te dary, tylko po prostu widzi w tym jak jakiś wyraz postępu w naszej praktyce. W jaki sposób guru powinni Guru i uczeń powinni jakby obdarowywać się nawzajem. O tym również mówił 8 Karmapa w krótkich instrukcjach, że kiedyś mistrzowie kadziu cokolwiek posiadali, nigdy nie zatrzymywali tego. Jak tylko coś otrzymywali, to od razu oddawali to swojemu guru. Tak jakby ktoś, kto ofiarowywał, to nie ofiarowywał to tego w zasadzie dla nich, tylko dla jej guru. Oni jakby mieli takie przekonanie, że te dary przyszły do nich nie dzięki ich własnym jakimś zasługom, tylko dzięki błogosławieństwu guru. Więc oddawali to dalej guru. Kiedy guru był w pobliżu, to mogli mu ofiarować to jemu osobiście, ale jeżeli guru nie było w pobliżu, to na przykład część tych darów, część tego używali na przykład na składanie darów podczas praktyk guru jogi, podczas coku, podczas pudży wykonywanej w rocznicę śmierci Parinirvany guru i tak dalej, i tak dalej. Wykorzystywali to w ten sposób. Nawet jeżeli kiedy pili szklankę wody, najpierw ofiarowali ją guru. Nawet jeżeli mieli mały owoc, to zanim go zjedli, ofiarowywali go guru. Najpierw ofiarowywali go guru. Więc pokrótce, nawet jeżeli nie mamy wielkiego przywiązania do rzeczy, nawet jeżeli mamy tylko niewielką łyżeczkę do jedzenia i jemy niewiele, albo to ofiarowujemy ją naszemu lamie. Bardzo często, dlatego w naszej tradycji, nawet kiedy pijemy ten kubek herbaty, najpierw ofiarowujemy ją lamie. Po prostu mamy w pamięci to, że ta herbata, możemy pić tą herbatę w danym momencie tylko dzięki użyczliwości guru, tylko dzięki jego błogosławieństwu. Więc pogłębiamy swoją więź z guru, właśnie ofiarowując tą herbatę z powrotem guru. W ten sposób oczyszczamy nasze
nasze pożywienie, czyli najpierw, nawet jeżeli to jest bardzo prosty posiłek, najpierw oddajemy go guru, najpierw ofiarowujemy je. Najpierw wykorzystujemy ten posiłek, aby złożyć jakiś dar guru. I w ten sposób usuwamy nasze przeszkody, usuwamy nasze splamienia. Więc taki zwyczaj mamy w naszej linii, prawda? Ofiarowujemy w ten sposób. W biografiach wielu lamów mówi się, że jeżeli guru nie ma w pobliżu nas, więc to wtedy wykorzystujemy na przykład to, co otrzymaliśmy, aby spełnić intencje guru. Jest taka, kiedy na przykład Dusum Khenpa najpierw spotkał Gampopę po raz pierwszy, miał tylko kwiat i 10 kataków. I to było wszystko, co mógł ofiarować Gampopie podczas ich pierwszego spotkania. Ale później, kiedy już sam był mistrzem i wrócił do Kamu i tam zaczął uczyć i założył klasztor Kamponenang i tak dalej, jego aktywność rozkwitała i otrzymywał bardzo różnych darów, to bardzo często wysyłał je do Tagla Gompo, do klasztoru Gampopy. Nawet kiedy już się postarzał, był już ponad 70, miał już ponad 70 lat i wrócił do Tybetu Centralnego, to najpierw przywiózł dary, które wcześniej dostał w Kamie do klasztoru swojego lamy. To były różne księgi pisane złotem, to były to były dzoru, czyli to były konie, to były wielkie turkusy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście Gampopy już tam nie było, Gomcula już tam nie było, jego guru już w tym klasztorze nie było, ale nadal Dusum Khenpa miał taką potrzebę, aby ofiarować to wszystko dla tego klasztoru. Dusum Khenpa na przykład sam nie miał wielkiego przywiązania do rzeczy. Dusum Khenpa odszedł 3 dnia miesiąca Tygrysa w roku bawołu, a 2 dni przedtem, czyli pierwszego dnia tego miesiąca, zebrał wokół siebie głównych uczniów, pomiędzy nimi Geshe Tsangsowę i powiedział im: ja nie mam nic oprócz tych szat, które mam na sobie, i jeszcze miał taki mały młynek do mielenia ziaren i robienia campy. Tak, czyli taki młynek do mielenia. To chyba był młynek, który dał mu Gampopa. To był taki młynek do mielenia prażonego jęczmienia, i w ten sposób robiło się campę. Ale oczywiście Dusum Khenpa powiedział, że wszystkie te inne rzeczy typu różne złoto, srebro, turkusy, brokaty, konie i tak dalej, całe ziarno, które było w klasztorze, wszystko trzeba oddać mnichom.
Polecił też swoim tym najbliższym uczniom, aby pozostali w klasztorze przez rok czy dwa. Curpu w tamtym czasie było uznawane za takie bardzo odległe miejsce, takie położone na uboczu. Więc jakby generalnie to miejsce mogło przetrwać tylko dlatego, że Dysum Khenpa tam był. Ponieważ był tam Dysum Khenpa, przychodzili inni ludzie, którzy przynosili różne rzeczy pożywieniem typu masło, jęczmień i tak dalej. I dzięki temu można było przetrwać w takim miejscu. Więc potem jak Dysum Khenpa odszedł, to ludzie przestaliby, wiadomo było, że ludzie przestaną przychodzić i jakby to ludzie jakby zamrze i nie będzie już za bardzo nawet z czego żyć tam w tak odległym miejscu. Dlatego Dysum Khenpa polecił im, aby pozostali tam tylko przez rok czy dwa. Myślę, że w tamtym czasie bardzo trudno było przeżyć w Curpu bez Karmapy, kiedy nie było tam Karmapy. W tym czasie do Dysum Khenpa w tamtym czasie przychodziło bardzo wiele osób z różnymi darami, ale on sam uważał, że to, co do niego należy, to są szaty darmy i ten młynek do mielenia ziaren. Podobnie było na przykład z Lamą Tangpą, Tashipalem, który był synem bardzo bogatej rodziny. Bardzo często otrzymywał złoto i kiedy przybył pierwszy raz do Pamodrukpy, to był w stanie właśnie ofiarować mu takie złoto. Mówi się, że później, kiedy już opuścił Pamodrukpę, to 4 razy wysyłał mu wielkie dary w postaci złota i innych cennych rzeczy. Ale kiedy odchodził, to prosił wszystkich, aby wszystko, co posiadają, oddawali właśnie do klasztoru Pamodrukpy. Ludzie w zasadzie, kiedy za życia jeszcze, musieli go prosić, aby zatrzymał trochę ziarna dla siebie, nie oddawał wszystkiego Pamodrukpie, bo inaczej nie będzie mógł za co żyć. Więc tego rodzaju guru, tego rodzaju lamowie byli bardzo wielkimi lamami, ale oni również mieli swoich guru, tak? Więc oni sami byli doskonałymi guru, ale z drugiej strony byli też doskonałymi uczniami dla swoich guru. Warto zwrócić na to uwagę. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję.